Асхыстағы культура туразында піди кӧп чон чыылысчатхан тилім кӧрбессің. Мындағ танығлығ киректің пірсі Хакас хазна университеті иртірчеткен Азых ізіктер кӱні полча. Ӧӧн фойеде университеттің институттары паза колледжтері чииттерні хайхадар паза чапсыдар кӧзідіглернең мастер-класстар иртіргеннер. Полғаны ла пос профессиязынаңар, хайдағ сыныхтағлар тудырынаңар чоохтаан. Пасталығ класстарға ӱгретчілер тимнепчебіс. Паза олған садтарына воспитательлер. Аннаңар, ниме, иң мындағ кирек профессиялығ поларлар, пісер килзелер, аннаңар хайди тирге. Піс паста, ниме, олған садында олған ӱгретпезе, пасталығ школада ӱгретпезе, анаң андар олар хайди ӱгреніп аларлар. Аннаңар пістің профессия хандыра. Пӱӱнгі кӱнде ХГУ-да тоғыс институт паза колледж тоғынча. Мында 125 профессия алып аларға чарир. Пеер кіріп алған студенттер ідӧк кӧні ӱгредіглернең пасха 80 азыра кружокка паза секцияа чӧрчелер. Оларны пӱӱнгі чуртастың сурыныстары хоостыра алыстырчалар. Аннаңар кӧп хайығ пілістерге ле нимес, оларны тоғыста тузаланар оңдайларға салылча. ХГУ 25 чыл аразына рынок законнарын чахсы ӱгреніп алғаннаңар хазнадағы вузтардаң пірдее халбинча. Хакасияда паза Хызылчар крайының тунзархы чардығында тоғынчатхан улусха университетте пілістерін алғыдарға ідӧк прай оңдайлар кӧріл парғаннар. Иди таныстырып, піс абитуриенттерді, ниме, чайғызын сахтапчабыс. Оларға піс пала кирек, хайдағ экзаменнерге тимненерге, хайдағ экзаменнерді таллап аларға. Хаҷан мындағ тоғазығлар полза, олар піліп алчалар. Постарына, ниме, хайди поларын школа тоосса. Университеттің ректоры Татьяна Краснова Асхыс аймаанаң сыххан кізі тӧреен чирінзер мындағ оңдайнаң аларға уғаа хынча. Аның искіриинең ХГУ-да пу аймахтаң уғаа кӧп студент ӱгренче. Олар аар-пеер тарабин, пос аалларынзар айланып істенчелер. Аннаңар мында азых ізіктерін иртірерге уғаа поғдархастығ тіп таныхтаан. Айланыс соонаң олимпиадаларда чиңіс тутхан ӱгренҷілерге паза оларны тимнеен ӱгретчілерге алғыстастығ пічіктерні читірген. ХГУ-ның студенттері, тізең, чыылысхан чонға уғаа морсамнығ ойын программаларын тимнеп килгеннер. Хакасияның искусство институты ідӧк ӧӧн вузтың хойнында орныхча.